Хамӑр республикӑрах, район-хуларах курмалли халиччен пӗлменни тем чухлех. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи халӑх йӑли-йӗркипе тӗслӗхрен ҫын тата ҫут ҫанталӑк халӑх музейӗнче паллашма пулать. Кунта уҫӑлнӑ чӑваш хӗрарӑмӗсем амазонкӑсем курава акӑ ялти шкул ачисем те ҫитрӗҫ. Парта хушшинче илнӗ пӗлӗве музейра ҫирӗплетеҫҫӗ вӗсем. Чӑваш тумӗ ӗмӗрех Раҫҫей тата ют ҫӗршыв тӗпчевҫисене илӗртнӗ. Наци тумӗнче, тӗрринче упранакан тӑван халӑх ҫырулӑхӗ, историйӗ тата сӑмахлӑхӗ кӑсӑклантарнӑ вӗсене. Чӑваш хӗрарӑмӗсем амазонкӑсем куравра тӑратнӑ ӗҫсен пӗр пайне те хӑй вӑхӑтӗнче Америкӑран килнӗ этнограф-ӑсчахсем хатӗрленӗ. Сӑн ӳкерчӗксенче вӗсем анатри тата тури чӑвашсен тумӗсене курӑмлӑн сӑнласа панӑ. Хӗрлӗ Чутай шкулӗнче вӗренекенсем ытларах тури енчи чӑвашсен тумӗпе кӑсӑкланчӗҫ, мӗншӗн тесен Хӗрлӗ Чутай шӑпах ҫак ушкӑна кӗрет. Пире кунта питӗ килӗшрӗ. Эпир паян ӗлӗк-авал ҫынсем мӗн тӑхӑннине, мӗнпе ҫӳренине паллашрӑмӑр. Хӗрарӑмсем хушпу тӑхӑннӑ, хӗр ачисем тухья тӑхӑннӑ. Паллах ӗнтӗ, ачасене ҫакӑн пек музее килсе курни питӗ усӑллӑ, ачасем ҫӗннине те питӗ нумай пӗлчӗҫ. Паянхи кун вара Чӑваш амазонкисем ятлӑ выставка пулчӗ. Кунта ытларах ӗнтӗ анатри чӑвашсен хӗрарӑмсен ҫи-пуҫӗсене питӗ аван тӗплӗн кӑтартса пачӗҫ. Пирӗн тури чӑвашсен ҫи-пуҫӗсем шап-шурӑ, а анатри чӑвашсен вара кунта тӗрӗллӗ. Тухья, хушпу, масмак, тенкӗ тата ытти тумпайӗсем те, качча каякан хӗрсем мӗншӗн пӗркенчӗк витӗнни те пиллӗкмӗш класра вӗренекенсене кӑсӑклантарчӗ. Ҫакӑн пек майпа ачасем чӑваш халӑх йӑли-йӗркине юратса ӑша хываҫҫӗ, несӗл пуянлӑхне упрама, хисеплеме вӗренеҫҫӗ. Малалла ачасем ҫут ҫанталӑк залӗпе паллашрӗҫ. Чутай тӑрӑхӗ яланах вӑрмансемпе пуян пулнӑ. Ку вырӑнсенче пурӑнакан тискер чӗрчунпа кайӑк-кӗшӗк клеткисене кунта тӑратнӑ та. Ҫак залра вара вунтӑххӑрмӗш ӗмӗрте чӑвашсем мӗнле пурӑннине сӑнласа панӑ. Сӑмах май, Хӗрлӗ Чутай районӗ яланах пичке тӑвакансемпе уйрӑлса тӑнӑ. Ҫак пичкене тӗслӗхрен 120 ҫул, вӑл 12 кӑшӑллӑ. 12 кӑшӑлӗ вара ҫулталӑкри 12 уйӑха пӗлтерет. Музейра ӑнсӑртран лекнӗ япала ҫук. Пӗтӗмпе ҫичӗ залра 5000 ытла экспонат упранать. Япаласене паян та пухаҫҫӗ. Вӗсем вара республикӑна килсе ҫӳрекен туристсемшӗн те хамӑр тӑрӑхра ҫул ҫӳреме юратакансемшӗн те кӑсӑк. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Адушкин.